Kaisa joining program Ramsongkor tei Shankhola bisi milibui tini o jaga 38 family ni 62 voters जों o jaga chini bubagrani logio borno chini nana logi belaikeno khasangma tei hamjamu yafar borno oro tini faida rokno beje omo haino sangrung borno chini simnao o omo haike chini bubagran logio faitani bebagno chini leaders rok lamsami tongo tini sudu o Shankhola chini dam tei rajao bosungkhanai arbo omo haikeno joining program tei lamsami panda ready khaijak tabu sumoro paikhaigena su tei raj paribar binai tei fainai salo koi din bisingo sunaram rogo tei baki bisio omo haike salbrum brum chini bubagrani je greater development tei thansano naharui जों o jaga joining program khainani ready tini o jaga IPF tei CPF yakhari tini chini development ko abai benga जों o jaga jotno yasa suka chini district president jotto bebag lo tongbai oro bisiti de bong leadership ni bisiti de chini bubagrano sing logiri se thinangni samungo tei krakai samungo tamba